Haji Sudin meminta cerita yang berjudul Perampokan di Malam Takbir. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita perampokan di malam takbir. Selamat menyaksikan. Ya, Sierjun sebutan Cengkareng tempat tinggal. Gede ambek si Arjun anaknya. Jagoan gede ambek. Kenapa gue bilang gede ambek pada ketawa lo? Nih, ngomong nih. Siapa yang ngomong? Nih. Siapa ini dia? Mat Jendol. Mat Jendol. Ya. Apanya yang jendol? Nggak lain barangnya yang jendol. Gua keluar pelatat, plotot ngeliatin gua lo. Lu kira gua pacar lo? Liatin. Gila diomelin mah diem cendeluk aja lu. Gua gampar pindah agama lu. Gampar pindah agama. Woi. Waduh, beneran. Tamat. Kalau gua ngomong liatin. Gua jagoan. Salah. Gua lupa, Dok. Apa lupa? Golok gua kalau belum gua suruh masuk, gua sebut namanya kagak bakal mau masuk nih golok. Ada namanya ya? Ada namanya. Coba pengen tahu. Lu pengen tahu namanya siapa? Siapa ya? Ini golok gua kasih nama si Ronggeng, Dok. Si Ronggeng. Ronggeng ini mana namanya? Ronggeng cokek. Ronggeng cokek. Oh, cokek mana kan? Waduh, cokek jangkrik. Ronggeng masuk ya. Buat ah. Eh. Oh. Ai. Waduh. Gara-gara si Ronggeng nih. Gara-gara si Ronggeng. Dari bos gua tuh lo. Ya, ya bener. Ucapin dulu terima kasih. Biar banyak rezekinya. Ya. Teh pucuk. Mau lu teh pucuk. Titipin dulu biar aman di sini. Oh, titipin dulu. Ya. Oh, lu jadi tukang penitipan. Betul. Aman. Aman. Bener aman. Betul. Pagi juga udah hilang nih teh pucuk. Tenang di sini, Bang. Jangan sampai hilang teh pucuk. Iya. Waduh, benar. Aduh. Pusing, Dok, pala gua malam ini. Kenapa pusing? Pusing gua sama calon mertua gua. Punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso. Pala tukang bakso. Lu kira si Sukma lu. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongnya kayak bagaimana? Dia ngomongnya mah begini, Dok. Iya. Inyong ora suti, punya mantu wong perempuan. Muaning muaning montu. Muaning muaning mon. Apa nih sing mendem? Oh, si Yasin dikira gua cokek kali. Betul. Dok, jagoan kalau kagak mantun kagak pantas. Oh iya. Gua jago. Benar. Gua memantun dulu, Dok. Pantunin dah. Oh, Rima beli topi di toko. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Tahu aja, tukang rok matanya udah ketip. Udah ketap kedip. Nih kantong gua udah pada kosong. Iya, ini ya. Belum si Arjun tengok pandai kawan. Mukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawan. Waduh, lipat kali ini ngomong-ngomong. Tangkap. Tukang kerobong sekarang diincar. Emang. Emang nih orang lagi nanggung-nanggung mulu. Maceplek, anak dari celincing pakai baju nggak pernah dikancing. Oh, tunda dulu anak celincing. Saudara Dok nyamperin. Jauh dari Cidodol. Benar. Bos Timan. Iya. Kalau bukan cinta sama sinar terang. Tuh. Ngeliatin gua lu. Emang nih. Samperin dulu, Dok. Samperin. Bilangin titipan mana. Oh, Ibu Haja, Ibu Haja. Ibu Haja sampai. Nenggoli. Neng Ligi. Do, Mami Gaul. Iya. Ibu Hajah Santi yang orangnya cantik. Bunda Maya. Iya, no lihat dong Bunda Maya. Bunda Nyunyun. Nyunyun. Yuyun. Makasih Bu Hajah Santi atas bahan bakar. Ucapin dok, nasi basi campur sembako. Apa artinya itu? Yang udah ngasih rokok, ucapin makasih. Kantongin manusia nggak ada yang sempurna dok. Nyambungnya kemana ya? Yang sempurna ini rokok. Iya manusia. Bos Paul, tahu lo Bos Paul? Iya. Dari pasar Kemis. Dari pasar Kemis. Iya. Cinta sama sinar terang. Kalau nggak cinta dari pasar Kemis sampai ke pasar Jumat, Sabtu, Minggu libur. Iya. Kantongin dulu. Beja tuh. Enggak, udah dijahitin sama bini gua. Enggak bolong. Bos, samperin dong. Samperin. Saudara! Iya benar. Iya. Waduh, benar. Benar. Iya. Bos Paul ngasih rokok nih baru. Pas. Ada rokoknya, ada koreknya. Iya benar. Kalau rokoknya dong nggak kebakar-bakar dong. Sampai pagi ukurannya. Makasih Bos Paul yang dari Pasar Kemis. Tuh. Saudara dok. Iya. Saudara kita. Siapa namanya lupa ya? Ya, Mamat. Hah? Mamat. Mamat. Iya. Mamat. Iya. Bener lo. Ye. Mat. Hebat lu dok, kenal lu. Pilek kali. Udah pada kenal lu sama Uwa. Siapa ya? Lupa-lupa ingat. Uwa yang dipanggil Wa Maing. Iya. Wa Maing ya? Wah, Ipan sekarang begini sama dulu mah gagah. Aduh. Udah minum rongkol masih begini aja. Aki muda mah Uwa ganteng. Wah, iya bener. Keren, perlente. Wah, iya. Temen babak banyak. Bener. Si Sanan, si Sanin. Si Sanun? Enggak, si Sanun. Oh, enggak ya. Waduh, kenapa bisa jadi begini, Wak? Wah, tadinya nggak punya rem. Oh, nggak punya rem bagaimana, Wak? Asal ada gegitok licin dikawin. Aduh, dulu mah sering main di Kalijodo saya lihat. Di Kalijodo di petak seng itu, Wak. Oh, bener. Dulu mah keren, gagah, duit iya, banyak. Banyak kayak Probaya Gatot Gangsa. Gatot Bangsa, Gatot Kaca kali, Gatot Bangsa. Sekarang mau susah atau melarat bantat. Aduh, melarat bantat. Aduh, kenapa jadi begitu, Wak? Makanya tong nasib mah jangan kayak Uwa. Kenapa emang? Kalau kuda lari gampang diburu. Bener. Tapi nasib orang siapa tahu. Iya. Lu pada ngapain? Lagi manja, Wak. Manja? Manja. Ai. Kenapa? Jangan manjak. Tong. Emang kenapa? Orang manjak mah matinya. Manjak matinya di Wak. Wah malahin dipepes. Yeah. Sama aja, Wak. Dipepes mah pakai daun, ditusuk sama lidi, ditindihin batu baru melengkung. Aduh, kirain merapi katanya melengkung juga. Anak Wak banyak, tau mana mau lebaran. Punya anak, Wak? Iya, perempuan. Aduh, ampun. Udah gede-gede? Gede-gede. Ada yang udah perawan 2 biji. Iya. Punya anak berapa? Ah? Punya anak berapa? Anak 2. Iya. Mana bini lagi sakit lagi. Aduh, kasihan amat. Iya, katanya mah kena flu babi apa-apa itu. Flu babi. Kerjaan Wak cuma nambel ban. Oh, sekarang nambel ban? Nambel ban, tong. Di kampung Gusti. Iya. Ya, paling dapat 2 liter. Di kampung Gusti, di Bopun Ambon ya? Itu di Bopun Ambon, dekat Kerawang. Jodoh, Wak. Iya. Dulu mah gua banyak temen, Tong. Iya, bener. Kalau ada yang kematian gua diundang. Oh. Diundang apa, Wak? Main kartu. Oh, main kartu? Iya, kartu yang belakangnya kuning. Main apa itu, Wak? Nggak tahu. Gua main berempat, encim berdua, ampe berdua. Oh, iya. Iya, encim udah cek itu, barang encim ya. Gua megang rok, encim megang panjang. Oh. Barang gua narik pentil, encim kaget. Pentil siapa yang ditarik? Nggak tahu, kecil si hitam. Aduh. Mana udah siang, belum ada yang nambel. Benar. Iya, beduk udah rame, Tong. Iya. Tekbiran tinggal 2 hari lagi. Benar. Siapa ini? Benar. San? Nya lu habis kawin lagi. Ini anak aih. Kesono nancep, kemari nancep. Jorok. Baca lu apanya yang kempes? Lu menarik di kali jodoh bukan narik singkong, narik ubi, narik. Kemarin lu masih punya utang sama gua. 4.000. Tapi kalau diutang lagi pada keriting tangan lu. Iya. Itu, iya. Itu anak mulutnya metik. Metik. Iya, kalau nggak ada giginya metik kan. Oh, iya, nggak ada giginya ya. Metik. Aduh. Si Hasan mulutnya udah metik itu anak. Kalau ada giginya masih ditarik kopling. Jangan. Umur mah belum lama gitu. Itu ada kebanyakan nyesep sih itu anak. Kebanyakan apa, Wak? Nyesep. Jadi giginya cepet metik. Aduh. Iya. Udah ngomong-ngomong itu kempes itu. Waduh, 2 lagi. Waduh. Mana nggak ada lem lagi. Habis ntar dilem apa, Wak? Gua lem sama getah kedongdong. Waduh. Biarin, Dok, namanya kita kerjaan nambel. Bener-bener. Mau enteng, mau berat dikerjain. Bener. Waduh, bener. Kempes lagi semua. Coba kalau malam minggu ya narik beca ditinggal di jalanan. Habis narik apa? Dia ke pinggir rel kereta bawa anduk sama air. Buat apa itu? Peranting gelap katanya. Ayo. Jadi kalau orang habis bebini di rel kereta dia nyediain airnya, anak sialan. Diangke? Iya, diangke situ. Sampai petak seng. Aduh, kempes bener, Bang. Sebelah mah udah rapi nih. Iya. Ya namanya kita susah sama susah aja ya, Dok. Benar. Iya. Berulang kali. Asik. Aku mencoba selalu untuk mengalah. Asik. Namanya juga ya. Jadi kita nggak kebawa tegang. Betul. Sambil nambel, sambil nyanyi. Jangan stres. Demi keutuhan. Asik. Kita berdua, walau kadang sakit. Bini gua lagi sakit, jodoh. Wah. Tapi sebelah mana nih? Iya. Sebelah lagi tuh, Wak, tuh. Ini anak romannya mah nginjek paku payung ini. Biarinlah. Waduh, bener kempes itu, Wak. Itu si Hasan ya, nggak boleh aja orang ada napasnya. Iya, bodo amat kau urugan rumput gak dikacar aja. Waduh, barang dilihat sama-sama metik. Atau orang keruyurkan dulu, batu disiak dulu, San. Kalau nggak metik, mau mending. Dibacain. Iya. Dulu mah dia mangkalnya di tanah tinggi itu anak. Aduh, bener. Iya. Demi keutuhan kita berdua, walau kadang sakit. Beres. Biar pakai getah kedongdong juga, yang penting lemar rapi. Iya. Sebab ngamplasnya pakai amplas besi yang ditojokin sama paku. Tuh rapisan lu narok sini. Sebelah mana itu? Waduh, kempes banget. Aki-aki jengkel. Buat tambal yang kanan, yang kiri kempes. Hasan! Lo beca. Beca gua tambal yang kanan, yang kiri betus. Udah semua ya? Udah. Udah itu depan tambahin anginnya. Udah, jadi 3 lubang, 4 lubang sama yang di rumah. Iya benar. Yang di rumah mah gua nggak tambal, enggak. Anak udah metik kerja. Aduh. Ini semuanya 4.000. Jadi yang lu utang kan 4.000. Ya jadi 15. Dapat. Tadi duit ada 15. Iya. Bini lu nyusul. Iya ada duit 2.000. Gua ketawanya kepiasan gua rencana. Tinggal satu doang kayak penjaga gawang. Ya udah. Ah, ini 2.000 doang. Atau 15.000 masa ya 2.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Yang bener aja lu 15 gua dikasih 2.000. Ini anak. Ya udah dah. Tertawanya kayak ada penjaga gawang. Iya itu anak. Temen gua juga ada anak Roasem. Iya. Namanya Hasan. Tahu sekarang udah pada dengklek kali itu anak. Iya. Ya doh sedikit rezeki kita terima. Iya benar. Gede juga kalau kagak ada hasilnya mah buat apa? Iya. Yang penting berkah wa. Ini mah nggak kebeli terigu sekilo-kilo aja. Pulang mana mendung lagi ini. Iya itu. Emang mau kemana? Gua pulang ke kampung sawah. Oh. Ya. Iya, rumah gua tadinya mau di Cibening. Oh, Cibening. Iya, kecamatan Cibutek. Oh, kabupaten? Kabupatennya Kopi Pahit. Yeah. Gua pulang ya, Do ya. Oh. Ya kunci dulu, Wak. Iya, ada kunci Inggris, kunci Jepang ada. Benar. Bengkel gue mah segini juga rame aja dong kalau siang. Iya, rame yang pada main capuih mulu. Keceper. Ay, jauh. Ini gua mau pulang. Pulang. Ntar kalau ada yang nanyain bukanya kapan? Kalau ada yang nambel bilangin ya. Iya. Pukul 7, pukul 8. Oh besok? Iya. Apa gimana? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Kereta jalan. Ih, lagu itu mah, Wak. Ya. Iya. Gua mau pulang dulu sebab gua nggak jadi harap-harapan mau punya mau nggak, yang penting pulang. Iya. Gitu ya. Besok kalau ada yang nambal bilangin. Iya. Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Kereta jalan. Ya, lagu lagi aja. Ya, aduh, gua jadi geli sama temen gua itu si Hasan. Kenapa metik? Bilangin ya. Iya. Kalau ada yang nambal. Pukul berapa? Pukul 7, pukul 8. Pukul 9. Kereta jalan. Ya, lagu gampang lagi. Saya Mas Saman. Hey. Kok mah janda goceng ayu 2000 aja leh. Nakan goceng saya jeltot udahan lah. Apa lu tamat ngeliatin gua demen, sorry. Begini cakepnya gua. Apalagi dong lu demen. Demen lupang suling. Lagian pengen demen mah abang. Mana abang? Ada perempuan ngobong gua. Perempuan mah ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang gua. Janda dong, gua punya laki 6 mati semua. Satu laki sepengen orang-orang malam ini mengrip ayu, asar ayu. Emang gua mesin dipakai terus. Apa dah lu ngeliatin? Hei. Ini saya bingung. Bingung kenapa? Kaki kanan semua. Emang gua burung belak kok gua. Ini lelaki apa perempuan sih? Perempuan gua. No, perempuan banyak yang nonton perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji ini mah kempes bagaimana disebut perempuan? Doh, si tamat pengen ente, gua turun gerobak sini done. Ada di bawah. Di bawah. Oh, ada 3. Yang lebih 1. Lebihnya panjang. Jadi ini sebenarnya siapa? Mas Saman, Dok. Mas Saman? Iya. Mak. Hah? Ih, mata mah ada 4 itu. Mana mata? Itu. Bukannya mata. Apa? Lato-lato. Ay, nggak taunya Mas Saman ya? Iya, Dok. Aduh, coba madep ke sono. Iya, nggak bolong. Emang gua kuntilanak. Saya emang ngeri aja. Nih, ngeri kenapa? Itu mulut mah kuncup. Mulut pada kuncup begitu. Gua punya orang tua gua di sini ada, Dok. Siapa? RT Namu. Siapa? RT Namu. Kenapa? Orang tua gua RT Namu, di budak nih. RT Namu. Iya. Itu Wacim siapa? Nih, Dok. Iya, iya. Lu kenal, Dok, mau mantu gua, Dok? Yang siapa? Maing. Si Maing. Maing. Iya. Oh, umur 27. Si Maing 27. Mantu gua. Masih muda apa udah tua? Tua. Oh, yang tukang tambal ban. Iya tuh kan, lu kenal nggak? Nih, gua seot, Dok. Mantu itu? Iya, tuh, gua seot kan mantu tuh. Emang kan, punya anak? Punya anak gua. Berapa? Anak gua 3. Bapaknya? Bapaknya 6. Iya. Abis itu kalau asalin gua ceraiin, nanti gua demen, aduh emang gua dikusek tuh apaan, tabunan gua diginiin terus. Waduh. Diapain? Itu digituin. Waduh. Gua ceraiin. Kenapa diceraiin? Habis, ah? Kenapa diceraiin? Enakan janda doh lah. Di janda mah doh nonton kemana nggak udah ngarang punya laki, masa punya laki nonton. Nete dulu gua. Mau kemana nonton neng? Nete dulu emang apanya? Ini kemudian nih. Ini ada lah, gua cerain lah, sono dah. Ada nonton nete tuh, lecek tete gua. Itu laki emak. Hah? Laki emak. Iya laki gua doh. Yang namanya si Tamat. Iya, Tamat tuh. Aduh, apa emak? Hah? Punya anak berapa? 3. 3. Cucu 2. Cucu 2. Iya. Tapi anak gua doh yang pertama cakep doh. Yang pertama siapa? Oh, si Desi. Waduh. Wah, cakep doh. Perempuan. Wah, perempuan. Penyanyi organ doh. Waduh. 3 kali nyanyi lagunya keong racun dulu. Banyak saweran kali. Kemarin doh nyanyi doh di lapangan doh. Iya. Pada lari orang semua. Pengen lihat dia nyanyi. Gas meledak. Dia lari sama dia mau di panggung sendiri mampus bukan. Gas tukang gorengan rupanya. Wah, amat naruh di bawah. Yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Rontok. Si Rintik pun stres doh. Perempuan laki? Perempuan. Waduh, stres. Jadi kalau nggak makan kue doh. Makannya apa? Nyolong bangku. Ya. Waduh, bangku. Tak tung dung dang. Tak tung dung dang. Dut tak tung dung dang. Dut tak tung. Lagi ngomong meletok. Bisa nggak beca kok besok ini mah. Terima kasih Bang Oma, alhamdulillah. Udah, di aneh-aneh. Wah, bingung gua meletup, bingung gua. Aduh. Bakal besok lah Senin yayasan lah. Ayo. Oke, terima kasih Bang Oma, semua Bapak Hajat. Duduk. Iya. Cucu gua dua. Yang satu si Sri. Anak mah berapa? 3. Oh iya. Tadi si Desi, si Rintik, sama si Ida. Siapa? Ida. Ida. Iya. Tuh yang lagi sakit, Dok. Gua kok bawa ke puskeskus, Mas. Ya, iya. Apa, Dok? Apa? Ke puskeskus, Mas. Kukusan. Iya, ya, kukusan. Emang bilang panas pakai kukusan. Puskesmas. Iya, kus. Ya. Iya. Ih, mulut ngecaprak kukusan. Oh, benar tuh. Si Ustaz itu. Ya. Ini namanya. Mulut kata. Yang hajat Pak Haji. Teh pucuk. Pak Haji itu yang hajat. Ah, nggak boleh ngomong begitu. Lupa gua dulu. Emang pucuk ada apa? Ada. Udahlah. Iya, tenang aja. Gua manggil si Rintik dulu ya. Panggal. Ah, panggal. Panggil. Udah pulang atau belum? Ini suka main gimana dia? Dia beli ini, sobok apa namanya? Beli apa? Yang bakal TV yang kecil. Beli apa? Sesobok. Ye, buka. Yang buat TV nyala, tombong. Tombong merah. Siapa? Hey! Oh. Emang suka main di mana? Dia mah ke belanja. Di masih itu hobi main aja itu, udah gede-gede juga. Iya, ada medok soalnya. Gua mau manggil. Panggil di mana? Udah lu yang manggil dah lu. Ih, gua bercelangan. Panggil. Wah, oh, belum ya? Baik. Ini jauh amat. Dikeresek kali ini. Oh, ke rumah Nur Jendul. Mirip emang. Pak gerbak wadah. Yang suka ringkul di kandang begitu pantatnya gerbak. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Belum hari kali budek nih Ma ya. Ma. Oh, ke rumah Mandor Jendol kali. Bapak Mandor Jendol ada emak saya enggak? Bak ke rumah Bapak Hajat, rumah Bapak Haji kali ini ya. Lagi bebenah kali di dapur. Ma. Lah itu emak. Siapa ya? Ma. Rintik ya? Iya. Dari mana? Pakai nanya dari mana? Dari pasar, Mak. Dari pasar. Iya. Ih, Mak juga dari pasar habis belanja. Ngapain? Belanja sayur. Sayur cesim, sayur bayam, sayur kangkung. Tapi Mak nggak beli. Nggak beli apa? Oh. Wah, ikan mas saya begini, ha? Mending kayak ikan mas. Sembarangan aja sama orang tua. Kenapa? Emang lu tadi dari pasar nggak nyariin Mak? Nyariin emas saya. Kemana nyariinnya? Itu di Indomaret. Ih, nyariin emas sih di Indomaret. Habis? Di pangkalan beca. Hei. Nenek. Mama, emak nggak beca? Ih, bukan ngebeca, Mama. Kenapa? Nyerupin doang. Jangan ngebeca, Mbak. Udahan laki saya ngebeca mati. Hah? Iya, maka saya sekarang nggak punya laki, Bang Dodo. Laki saya mati. Innalillahi wa inna. Selama ini dia marah-marah kenapa? Lah, au lah. Orang lakinya mati sih. Iya. Si Rintik kan bilang lakinya mati. Doain kalau laki mati mah. Ini kan Nah, emaknya. itu. Ini banyak. Oh, lakinya dia siapa? Mati. Mati. Iya Nih, mati. nih, ngomong-ngomong turunin dulu dah. Nah, begitu dah. Jorok lagi nenek-nenek. Udah gak tahan gua. Nih, sekarang begini kata Mak tadi ngakunya tukang beca. Jangan jadi tukang beca, Mak. Udahan laki saya jadi tukang beca mati. Innalillahi wa inna. Mak, kenapa Mak? Aduh, kebejon. Mak, aduh. Dibilangin nih Pak Haji. Oh iya Bapak Haji, Pak Haji maaf ya Sudin. saya nggak mau ngomong jorok. Saya di emak nenek-nenek nih udah. Haji. Maaf, Bapak Haji maaf lah. Nggak sengaja demi Allah saya nggak sengaja. Lalu nah ada Bapak Haji kan ini pesta Bapak Haji. Orang saya udah di pesta, udah dipisahin, kuda, pisahin kuda. Kenapa Mak? Jangan nih. Tuh udah dipisahin dulu. Bertak kepala gua. Bingung saya mah orang lagi ngomong bener-bener dilagain mulu. Cium, cium, cium. Tidur mau lulus sih, Bu Abang gitu. Bu Abang. Mak, giginya udah kuncup. Tabok. Pegang, pegang, pegang. Mati dulu gua jadi. Udah mati gua di lemes ya mengsong ke sono. Sial. Udah malah. Mari. Mama galak sama anak. Ah. Apa galak lu dipejet-pejet. Gara-gara gua main lenong bisa asmat gua ke rumah wasana wasani. Ya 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 ya. Woi, Mak, enteng amat makannya apa? Kerupuk gua nggak makan nasi. Gua mati habis ulul gua. Kayak di film kayak beri gua terbang. Catat tuh yang mau diet makannya kerupuk. Iya, kerupuk. Jadi cepet langsing. Iya. Woi, kuatan awaknya. Kayak babi ngeringkuk di kandang. Lihat-lihat juga bingung nih. Bingung kenapa? Ini emak ono anak. Oh, anak. Jadi iya. Emak sama anak. Iya. Saya bingung. Bingung kenapa deh anak gua sih? Orang-orang mah kalau neten kan emak, anaknya nete sama emaknya. Iya. Tuh anak nete emak. Iya. Saya mah kalau ke rumah emak ke sono, emak nete sama anak bagaimana? Ayo dia ngajakin gua terusin. Emak nete sama anak. Si Tuh. Terima kasih ya. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kata si AA bakal beli kain putih. Hei, si AA, mau sini dong. Si AA bener. Berapa duit itu? 20 kata si AA. Sembarangan aja beli kain putih. Iya. Kayak orang. Bulan Bapak Haji saya beraja karena main nih kita bakal. Beli menyan doang itu mah. Beli menyan. Ini mah bakal beli menyan doang. Mendingan mati, selawatannya banyak mah. Woi, iya kan sama bayar. Entah selawatannya banyak. Kita beliin motor mek. Mendingan motor Marjuki. Mana? Motor Marjuki mah ngadan terus. Nah, Bapak Haji udah misahin mah. Bapak Haji Udin. Iya. Mak, kalau begitu saya tahu nih. Dari begini ya. Mak tinggalnya di pinggir laut ya? Iya. Ya, ketahuan emang. Emang kenapa? Itu mak bau bubur laut. Bubur laut. Orang main kemari. Desi ngebel. Desi? Iya. Dan nongin Desi ya, Pak? Iya. Panjang amat itu apa, Pak? Siapa kentut? Buat Bapak Haji Udin, saya berada keluarga. Buat BAA, terima kasih. Buat Wawan, Haji Ali, Komandan Petir, Bang Oma. Mak, sembarangan orang bijuan organ. Bisa jalannya begitu. Jalannya ketoker ya, Mak. Wah, terima kasih Bapak Hajat keluarga. Ada Haji. Buat rombongan LB. Mak, Teteh Desi nyariin apa sih, Mak? Ya, yang ditanya. Kayak orang luar aja ya. Tetehnya main sebelah. Tuh kayak orang, kayak anak teribel. Oh, iya, teribel. Ini bukan teribel, tribelek ini mah. Orang kagak tanya ngapain, anak baki itu ditanya. Apa bunda? Ngomongnya apa, bunda, nemu di mana kali? Ada apa bunda? Bodoh amat. Udah jember ngeliat lu lah. Waduh, celananya mah celana lecet. Mati kagak mau. Ini siapa, Mak? Anak gua, Dok. Oh, anak ini? Iya, yang namanya siapa? Desi. Oh, dia mau orang luar, bukan? Iya. Luar Batang. Iya, luar Batang. Oh, pasar ikan. Mak, kalau nyanyi organ dibeledokin bagus, Mak. Enggak jelek. Saya tadi dapat di ono di pinggir landasan. Iya. Oh, umurnya kan udah dalam, Mak. Umur dalam. Itu orang masih pengennya udah dalam juga umurnya. Iya, Pak. Kata dia, Desi, masih biasa. Lah udah turun 6.000. Aduh, 6.000 pada lontot nganggur. Iya, 6.000 gak duit, Mak. Aduh, iya. Kerjain aja. Udah begitu udah, Mak, ya. Iya. Saya mau ngejengkang itu, dia pakai celana ke kolor. Itu ngebuka ke kolor sampai setengah mati dia. Atau mau begitu celana ke kolor diikat mati. Atau keburu ngeracak. Desi, ini yang ini kemana, Desi? Yang ini kemana? Udah begitu, Maya. Iya, terus. Nih, rintik. Saya lihat mulutnya membusah, mati tak hidup itu, Mak. Oh, kok lu? Lima ya. Udah nggak kuat, saya gelinya pakai celana ke kolor, nggak buka celana ke kolor. Kayaknya nih, tali ini mati kali ya. Diikat mati. Mak, dia tanya dari mana gitu, Mak? Apa? Ada lu. Kenapa apa? Nih, Desi. Desi. Hah? Ada apa? Ada apa, Mak? Bodoh amat. Tadi bunda nih, Mak. Ini anak. Maluan emang. No, Desi, no. Jawab ya. Desi, mari gua pegang duitnya. Jangan. Udah tua mah jangan megang duit. Dari siapa, Desi? Kalau jalan suka kesandung itu. Itu siapa tadi? Nggak tahu lah, terima kasih ya lah. Semoga-moga rezekinya banyak lah. Iya. Namanya siapa tadi? Lupa. Saya emang nggak kenal orang mah. Ya kita doain, yang penting dapat rezeki. Iya. Kita disawet besok dapat lebih banyak dia. Iya. Rezekinya semuanya. Kita doain dia. Emak kita sumpahin. Hai. Mari kita pegang. Nggak boleh. Gua hantam. Wah, ketemu nih. Iya. Waduh. Ayo. Dia tukang peca sama tukang tape itu. Wih. Mana Bang Dodo? Oh, di dalam ngakurin, no. Desi mama mama perang dulu. Kayak Sun Gokong aja itu. Bang Oma, saya cakep kemana? Ayo orang dadap aja. Itu anak lo. Lu no. Udah. Udah jangan dipakai lagi, Mak. Hah? Cakep. Ih, udah begitu. Oh ya kayak artis dong. Neng Amel. Desi kayak si Watnyo aja itu. Mak. Hah? Saya mau ngomong, mama malu, Mak. Alah, benong. Saya simpenan bini Aji apa? Bini Aji Sudin saya simpenannya, Mak. Yang bener lu? Iya. Bilangin. Udah 7 tahun nggak kawin kau, nggak ditika-tika. Saya mau dikontrakin, Mak. Di mana, Nong? Ono di Dadap. Kali kandang babi kontrakinnya. Akan menjadi penyanyi. Ayo. Nganter. Ya ilah dari sini ke situ. Ya, assalamualaikum. Mau apa? Minta. Pak Haji lagunya kali jodoh semeter berapa duit? Mulutnya bau, gue pesak. Woi, muncrat lagi. Bongseng aja, Bang. Lagu. Lama amat. Ada. Yang ntar yang nyanyi sama saya, abang yang pukulin nih. Ya. Oh. Iya. Yang mau nyanyi siapa? Nih. Bisa nggak lagunya? Nih, nyanyinya bisa nggak nyanyinya? Udah. Ntar malam tidur menong ya. Wah, jangan tidur sama gua lo. Emang? Piran lah. Kenapa? Rumah sakit 6 nggak nerima lo. Saya pengen dikelonin sama Tete. Gua bikin lo. Bikin apaan? Lo. Dari pala sampai kaki lo, jadinya lo dijahit lo. Tidur sama mama tak toker aja kakinya Tete. Tete udah minta lagu. Ya caban lo tadi begitu nggak lo? Lewer bacotnya di. Ayo sumpah. Tua-tua siang masih ngecrek aja. Maluan ya. Mau apa bini-bini gua? Yeah. Mau ngecrek kita mau dikecer. Hei bang, gini pada ngeliatin muka gua. Ini mau ngapain? Ini muka gua bala-bala kali. Mau ngapain? Minta lagu. Ambil. Diambil. Desi, ambil. Apa lagu diambil di mana? Oh. Ma kurang jawab. Biasa kayak jodoh. Nyanyinya bisa nggak? Nyanyinya bisa nggak? Ya, nyanyi mah lumayan bisa dikit-dikit mah. Coba. Bisa. Coba. Ai. Papan rapat nih. Laju-laju nona, perahu laju. Habis menyanyi. Gampang. Dang dung ding dang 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 percet. Oh, gitu. Itu ya. Kecereknya. Bisa. Beli gua kalau nyanyi. Kalau mau nyanyi gampangnya begitu. Iya. Bagaimana bagaimana? Dang dong ding dang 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 percet. Iya. Obat. Papan rapat. Makan bakso ngeruang aja belum bayar, tapi bayar sendiri. Siapa? Babangusannya nyongong utang bakso. Ntar kecerurutnya ada menyelamat. Badog-dog lo perut lo. Nggak lagi tukang bakso. Apa nyanyinya? Ye, kongkong lu. Ay. Ay, laju-laju nona, perahu laju. Dong, dang, ding, tang, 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 percek. Oh, what? Nyanyi atuh, Mak. Kita jangan ngikutin mulut. Itu digambangin itu begitu. Kabang yang mulut itu percek-percek. Kan mau yang ngajarin begitu. Gambang. Nih, coba kabang pisang mau deh. Oh, coba iya, dah. Iya. Coba. Tuh. Habis gambang. Gambang suling. Ikut. Oh, what? Bis dulu. Itu suling ngomong. Teh antar ke bawah. Oh, jadi satu-satu. Iya. Iya. Pakai sendal segitu, pakai sepatu segitu. Berapa duit? Enak jalan kaki lah. Oh, what? Kapan kali lenong perai? Diam lu mah. Bagaimana empok? Besok gua mau dagang lepet lah, nggak mau manjak lah. Oh, itu Pak Asi. Gua mau lepet, gua mau laku. Si Asi dagang ngopak nih, nggak mau. Jalannya kalau udah begitu. No, ada mantunya, no. Sasan mantunya, tolong. Apa urusannya ke mantunya? Ai. Oh, wah. Si Asi jalannya begitu, Maya. Jalan dihitungin. Nggak kuat sebulan lagi nih, nenek. Ai, keramat apa, Pak Haji Udin? Oh, ini pengen bagi duit bacotnya, Pak lemes. Jangan dibagi, Pak Haji, ya mah. Di kali angking.哎呀，你到底有毛病？哎呀，你搞什么？哎呀，你没劲啊！哎呀！Mak, weh nyanyi. Katanya satu-satu. Aduh, kayak orang mau engkau gua mati. Ya katanya satu-satu. Wah, itu nyanyi mau beli peti, Mak. Bang, bang, rung, breng. Gitu. Oh, bareng. Bareng. Bilang dong bareng dari tadi. Orang mau gitu semua. Ayo. Yang di belakang jangan sampai duduk aja. Ayo, ayo. Ai. Oh, keramat apa orang belimbing? Oh, di kali angking. Woi. Katanya bareng itu, bareng nyanyi ya tuh. Nongkrong di situ barang 3 tumpuk malah. Tanya suruh bareng itu bareng. Yang enak. Oh, yang enak. Wah, kaki saya kesandung sakit. Papan rapat nih. 70. Enggak papan rapat, ramat apa di kali angke, udah salah. Tabrak ke batu sih. Papan rapat, salah. Gue nyanyi pikiran bingung. Dari sore papan rapat terus. Ai, 1 2 siku darar. Sayang sayang. Si, enakan nyanyi mau becem aja. Oh, becem pantat pada bentol. Loh, apa aja di jalan, Mak? Di jalan. Ke dapur. Kita mau jalan nyamperin dia kali. Jangan lagi Pak Haji. Katanya ke kemalu. Kalau apalah. Iya. Tadi apa gue ya? Tua-tua. Ai, 1, 2 Bang Oma. Siku darari. Terima kasih Bang, dapat rezeki. Tuh, Bang Wawan tuh. Iya. Terima kasih Bang yang ngasih duit baru supaya dapat rezeki. Di sini, panggil no. No, Bang Oma no. No. Orang pada duduk aja. Bye-bye, duduk. Semut nangkot mau gak ketahuan. 1, 2 gampang dicari. Bang Wawan. Tidak sama Bang Oma. Pak Hajat. Ini, semua. Bang Wawan. Sebutin semua. Punya seorang. Kalau Bang Oma lompat, saya yang pegang. Ai, warung bingung mak, modalnya apa? Warung mah kalau udah bingung modalnya apa? Ayo, cucu nih, cucu. Bibi dapat duit ya? Hah? Emang apa gua? Mbok. Ini apaan? Duit. Bagi. Jangan. Kecil mah nggak boleh makan duit, terjajan makan kerupuk kayak habisin sekaleng. Bang, bagi goceng, Bang. Abang. Ini lagi nggak tahu adat abang. Oh. Tete. Mbok. Mbok. Emang gua tukang lepet mbok. Nih, sekarang begini. Nih, ntar mau lebaran besok kan 3 hari lagi takbir. Gua juga nih mikirin. Oh iya, Mak. Iya. Ibu kan lagi sakit. Iya. Terus bapak belum pulang. Ntar lebaran mah gampang gua yang makin semua. Dari mana lu? Gua ke pasar malam. Terus? Milih yang satu gua taruh di pundak. Yang satu gua milih-milih gua taruh lagi, gua nyelonong ya jalan. Ada pemandar jendol. Hah? Kita ke sono minta duit. Pemandar jendol aja lah, minjam duit ya. Iya. Kebeli pakai. Minjam melulu mah udah sama dia mah. Lagi diarah mah. Biar kenapa? Enggak bayar-bayar. Tahuan. Yuk, no. Ada lu? Tidak. Udah kasih martil, nggak mau. Kalpanak, emang apa? Kalpanak emang apa? No. Penyakit uduk yang namanya. Nong, tahanin dong, ntar laki lu pulang. Panas dingin, Mak. Iya. Makan ini bandorek ya? Mak. Mak, diurut aja, Mak. Nggak mau, udah semua. Udah ambil bangku biar duduk di bangku ya, Mak ya. Mak. Ya, Nong. Mak, bawa ke Belimbing, Mak. Belimbing. Belimbing lu mana? Itu mandor jendol sama bisa ngurut. Bisa? Iya. Bawa ya sekarang ya? Hah? Sekarang bawa. Ih, besoknya pagi. Laki saya lama amat pulang. Ntar juga pulang. Panas dingin. Beli terigu, bikin kue akak, apa? Namanya apa tuh? Terigu lagi. Penyakit belum baik juga saya, Mak. Emang apa yang dirasain lo? Perut lembek. Pala keras, iya itu mah. Penyakit uduk. Lakinya lagi kamu mati di kota. Ya, gua punya ipar begitu. Bodo amat gua mau belagain nolongin mah kagak gua mah. Ya. Makanya Ida dulu kawin sama tukang bakul sama orang udik lu, udah kaya lu. Kawin sama dia. Salam. Ngeliat gua juga. Salam. Orang ngebadak bawa makanan men sedikit. Assalamualaikum. Salam. Gua mau nyautin ke setengah hati. Teteh. Ayah pulang teh. Gua juga tahu dari tadi lu pulang. Kan teteh memarahan ayah. Orang mah ayah jangan dimemarahin teteh. Kagak demen gua kalau lu. Atau melulu gua melulu ngempanin mencari nambal ban atau dagang kerang kayak apa. Jangan nambah lagi. Habis bagaimana emang udah begini teteh? Teteh. Ayah juga pengen usaha lain. Tapi ayah rasa kering sudah air mata. Karena banyak sudah yang tertumpah. Ma? Ya, mantu. Mama? Iya, ya mama, ya mama. Mantu. Aduh mantu, aduh. Orang mah teteh nyusul ke kota. Wah, apa gua pakai jalan kaki gua ke kota. Naik mobil kuning. Kenapa gua 3 bulan nggak bisa sampai? Ya, no. Udah jangan. Abang, balik bang. Iya. Ini mungkin gede ayah, no. Iya. Enggak, kamu nggak cium tangan. Ini emang bini saya sakitnya ketulusan, teh. Gua takut diludahin, man. Apa yang dirasa, no? Perut lembek, kepala keras. Penyakit banyak, Bang. Penyakitnya orang, mah, Teteh. Ini bawa makanan buat lu berdua. Kalau Teteh Desinya mah jangan dibagi ya. Nggak sekolah tadi, hah? Nggak punya duit. Ay, Teteh kenapa nggak dibagi anak saya, Teteh? Ya, ada bapaknya sih mau bagi duit. Gua. Nanti kalau ayah nemu saya ganti. Gua juga dibagi sama mandor jendol. Oh. Borong Bang, saya bingung ini sama penyakit saya, Bang, nggak baik-baik, Bang. Obatin kemana ke saya, Bang? Saya udah nggak kuat sama penyakit, Bang. Aduh, Bang. Saya udah nggak kuat, Bang. Udah capek saya bawa penyakit, Bang. Tolong obatin, Bang. Abang usaha kemana, Bang? Ayo, Bang. Rasanya udah gak sanggup, Bang. Udah lelah rasanya, Bang. Aduh, Bang. Saya udah capek sakit melulu, Bang. Udah rasain aja, Nung. Jangan mikirin lebaran ya, Nung. Anak kita udah pada gede, Bang. Iya. Temennya udah pada punya baju, anak kita belum, Bang. Oh, ada orang-orang, mah, mantu. Udah beli daging, beli ikan, udah bikin kue akar kelapa, gegetas. Aduh. Kayak lu. Kuat saya, Bang. Udah nong, jangan dipikirin. Udah minum itu anak nenek Osep. Udah. Osep. Atuh abang kemana ke minjem duit ke Sopian sono ade abang. Aduh iya mantu. Itu gua dibawa. Ini buat anak kita bang beli baju bang kadanan 2 3 sama 1 1 nggak apa-apa. Beli daging kena kilo mah lebaran. Saya mah biarin nggak make juga bang. Ini lu yang sakit, anak yang pias muka. Mikirin mantu, mikirin baju. Udah jangan dipikirin dong. Iya bang. Udah jangan nangis. Ntar gue bilangin orang yang dari Cidodol. Ya Bang Timan. Bang, abang punya saudara kan kaya bang, si Sopian di sana. Atuh minjem lagi dah. Biarpun nama saudara sebelah saudara, tapi sebelah kan orang lain, mak. Itu mah resiko lu, mantu gua malu tuh. Nih orang-orang udah bikinan ranginang agak getas. Kadang kayak kita mah kebikin-bikin kue gegeplak. Ya. Kadang-kadang saya bikin mah ya. Bikin apa dong? Akar kelapa. Udah. Nanti abang ke kota aja, nong baba pergi. Kasihan ini anak kita, Bang. Ntar baba pergi ke jembatan 5 ke rumah encing lu. Iya, mantu ya. Yang namanya orang sama saudara mah sekering-keringnya jahe. Aduh, iya. Jahe mah tetap kering, mah. Kering, kalau dikecek mah baik. Nong, biarin lu rasain aja penyakit itu, nong ya. Malu rawatin, kalau nggak ada cariin daun bebadotan, gecekin palanya di sini. Dan ntar gua nyariin daun kekentutan lah. Sakitnya di kaki, Bang. Sakitnya di kaki? Iya. Kalau katanya dia, kata dokter. Hah? Kerja, Bang. Nah, jangan kerja dulu, emak lagi sakit ya. Bang, saya aja yang kerja ya. Lu kerja? Iya. Atau lu mah jangan kerja. Habis saya juga nggak ada kerjaan. Ada kerja niup kaleng mau lu. Monyong-monyongin kaleng. Monyong-monyongin. Sekarang abang pergi berangkat ke jembatan 5. Ya dah mantu. Malu juga ditahan. Iya, bilangin anak. Karena ngelihat anak udah mau lebaran nggak ada yang pada punya pakaian. Tuh. Nih gua nih udah 50 tahun ini melulu. Iya, Mak. Iya, di Desi nih ganti nih. Desi, jaga istri saya. Enggak, jangan nangis. Saya mau berusaha. Iya, Mak. Hati-hati, Bang. Hati-hati, Pak. Biarlah, biar utang banyak sama saudara mah paling tidak dia juga nggak tega sama saya. Waduh, kapan nyampe? Jalan begini mah 3 bulan nggak sampai. Sampaikan salam saya kalau ada yang datang ke rumah nanti, Teteh. Iya. Ya, udah. Banyak amanat nih orang ini. Jangan anak saya jangan sampai pergi kemana-mana. Hati-hati, Teteh. Udah ke sono. Ini jalan ini kecekan. Tuta Teteh sampai belum. Sekarang begini. Ibu bapak lihat. Iya, Mak. Udah obatinnya kapan, Bang? Bentar gua bawa ke Menteri Air katanya si Desi. Ke Menteri Air tetap.